তো Teresa যতনো সারিক জরানি হামবাই চিনি যত কবরক চ্যানেল চিনি মিডিয়া রংনো তিনি সিংহরব আনি সরকারি অফিস ni চেম্বার no kaisa press meet maklaika norok jotono semano chini media bai takuk song khanang kha chini kokborok sal hunjago niakaba fil bruisisni 47 years Tripura hapang bai kosi jakmani kokborok chini language no o salno sung khatung khajani bisingtui chini TTADC bisi brum brum khlaimani ahaino sung khana busung khlainai puilawo chini samungtang nai thik yakli academy ni ganani simi aron simi sung kaisa himboto resamung musumung chini students rok guardians rok officers rok no jottono tuinai kaisa himboto himlainai himboto himinai aron simi himboi dokmali hati tei khlainai khumpui chini school gana tei khaisung nuai ekengo ai holo phainai chini a himboto painai oro okok satai klaio je u je himboto paimani pore oro jung kabangma chini chief guest of honor tai chini officers robo kok borok salno tuyei chini kabangma je jung bisi brum brum khai phaimani ba kok borok jung tini 47 bosorni pore jung busuk jorti kok borok manmani pore jung kok borok development kha kok borok chini mani kok no jung busuk joratoi chini haste hapang inya khaiba Barotha kotor nya khaiba chini hayung kotorok chini kok thaino jung busuk jorti develop khaiman kha abor no tuinai jung chini nograi rongni bukuktui pongni khuktui jung khanalainai aboni bisingobo chini kwbangma chini strai rokno bishas kai students rokno nini quiz protijogita wngkha kheladula wngkha aborokno bo jung khana borom yaforman bisingtui jung prize bo rijangnai ama haikeno khanani chini kok borokni sal jung khana palainai abon bagai nongni bisingtui o gana gini ni chini khajani takuktai bukuk songno khanani phungni 7:30 7:30 minute jottono chini tamo student ndi chini jara guardians rok jara chini kok mani kok no hamjangnai rok no jengbai baksa khana o himboto go himpanya bagai nongni bisingtui ang kobogo as a EM education and Kokborok department